Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa. Nĩ saa 3 sya wĩoo, ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye o kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Areas perceived to be against William Ruto, our young people are being denied IDs. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days. Rigathi Gachagua kũweta silikalĩ ta ĩteũnengane ivandĩ kũla ene nthĩ matakwete mbau President Ruto. Lakini kuna mmoja wao amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini. Oburu Oginga kũtĩsya kũsikata Gachagua kwa kũweta kyama kya ODM ta kĩlikĩlĩle nĩ silikalĩ. Bwana Murkomen, popote ulipo, najua ujumbe utakufikia, na ukiupata, tafadhali angalia vile unafanya hii eneo kuwe na polisi wa kutosha. Seneta wa Masaku Agnes Kavindu kwenda silikalĩ kũtumany'a mũuo isionĩ sya Matũngũlũ. Maandamano Monday, maandamano Tuesday, maandamano wa katatũ, wa kana na wa katano. Na malea kũ confirm intern teachers, tutaandamana hata the other week. Na ngwatanĩo ya alimũ ya KUPPET Masaku kũtĩsya kũtwaĩĩsya mũkomo silikalĩ yaema kũthĩnĩkĩa mavata moo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tĩũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana isio ila iteũkwata mbau President William Ruto nivathũlĩtwe ũnenganinĩ wa ivandĩ? We nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana isio ila iteũkwata mbau President Ruto nivathũlĩtwe ũnenganinĩ wa ivandĩ? Twenda ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana yĩe, na ũelesyo waku, masyĩtwa maku, na vala ũendee na kwĩtwĩloela ũĩ. Na ĩndĩ ũitũtũmĩa kwa 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla mawoni maku tũendeete na vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kwĩthĩwa na kĩkono nthĩnĩ wa ũnengani wa ivandĩ kwa ene nthĩ. Aineena e kaũntĩnĩ ya Kiambu kyathĩnĩ kya kumumĩlya mũkitĩi wa kĩvĩla kya ũgavana kaũntĩnĩ ĩsu ũnyuvanĩnĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027, Gachagua nĩwaweta kana nthĩnĩ wa isio ila silikalĩ ĩte na ũatĩĩi mũnene nĩyĩekete kũnengane ivandĩ, na vala ĩngĩ wakũlya kwĩkwe ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ minista mũnene wa tene na ndongoi ya kyama kya ODM, Rutia Raila Odinga. Mwaka Mweũ ena ĩlivoti. Gachagua aineena ũmbanonĩ wa kumĩlya ũmwe wa ala meũmantha kĩvĩla kya ũgavana kaũntĩnĩ ya Kiambu, John Mwaura, nĩwaumbũlaa kana silikalĩ ta ĩthĩĩtwe na kamwene nthĩnĩ wa ũnengani wa ivandĩ, na vala waweta kana nthĩnĩ wa isio ila ngalĩko ya ũlei yĩ na ũatĩĩi mwingĩ, ene nthĩ methĩĩtwe maiseleelw'a ivandĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmatulya ngoo kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Communities that support William Ruto are being issued IDs within 2 or 3 days, and chiefs from those communities are collecting the IDs and taking them home to the young people. Communities perceived to be against William Ruto are taking between 3 to 4 months for their IDs to be processed. We want to call on William Ruto and the government to stop selective issuance of IDs. They should stop discrimination. All Kenyan children deserve IDs, whether they support or oppose William Ruto. Ndongoi ĩno nĩyatelemia kwĩyĩaĩa amũika kũvithũkĩa maovisi ma ũandĩkĩthya wa ene nthĩ, kũsukumĩĩsya maovisa mũvĩanĩ ũũ kũthũkũma mate na kyende. We are putting the Registrar of Persons on notice. If this discrimination does not stop, we shall request our young people, the Gen Zs, to occupy the registration centers, the Huduma centers, and your offices in Nairobi. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwaendeea na kũtũla mũtĩ atongoi kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ Oburu Odinga na Junet Mohamed, na vala waweta kana Junet tawe watũmĩkie nĩ President William Ruto kũtũmbũtha kyalo kya mũtũtia Raila Odinga kũtw'ĩka president wa nthĩ ya Kenya. Junet na mimi tunajuana zaidi. Waswahili wanajuana na huyu Junet ndio alitumika na Ruto kusambaratisha uchaguzi ya Raila 2022. Mimi nilikuwa hapo, Junet akaitwa na Ruto. Nilikuwa running mate ya Ruto. Huyu Junet alikuja, I was seated there. Akapewa pesa, 5 million cash, nikiwa hapo. Na zile alikuwa amepatiwa na Uhuru ya agents, akaambiwa na Kasongo, "Hiyo pesa usitumie, jisaidie naye." So ODM did not have agents. Huyu Junet ndio alisambaratisha safari ya baba kwenda Ikulu. Gachagua yĩngĩ nĩwakũlya ũkunĩkĩli wĩ mwanya wĩkwe ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga, ayasya kana kĩkw'ũ kĩĩ kĩthyũlũlũkĩtwe nĩ maũkũlyo maingĩ. Mimi nataka niulize, for this matter of the death of Raila Odinga to be sorted once and for all, since Orengo has raised pertinent issues, the way he died, the circumstances around his death, I think it's only fair that there should be a public inquest to inquire ni nini iliua marehemu Raila Odinga so that Kenyans can be settled. Na tutatue hiyo maneno. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. We nĩwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana isionĩ ila iteũkwata mbau President William Ruto ivandĩ syĩnenganwe na kĩkono yĩ kana ye? Endeea na ũtũelesya ĩngũkunĩkĩla mawoni maku. Tũisonga na mbee nĩ kana mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga nĩwatĩĩsya kũmũsikata ũla waĩ mũnini wa President na kwa oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kumanwa na ũneeni wake wa kana kyama kĩĩ nĩkyalikĩlĩĩilwe nĩ silikalĩ. Aineena ũmbanonĩ wa amũika ala makwete mbau ODM kaũntĩnĩ ya Ilovi, Oburu nĩwavũthĩĩsya ndeto sya Gachagua aiweta kana ii na ũw'o na kana nĩ sya kũmanangĩa ĩsyĩtwa, na vala waweta kana nũkũmwenda aelesye ũw'o wa ndeto syake kotinĩ. Hosea Kĩmanzi ena maũvoo. Aineenea nthĩnĩ wa ũmbano ũla wete vamwe atongoi ma mũika kyamanĩ kya ODM kaũntĩnĩ ya Ilovi, Oburu Odinga nĩwaweta kana kyama kĩĩ kya ODM kĩithingithw'a nĩ matĩsya ma Rigathi Gachagua. Aiweta kana nũkũmwosea matambya ma kĩmĩao kumana na ũneeni wa kana nũthooetwe nĩ silikalĩ ya UDM. Hata wakitutukana, hata wakisema sisi ni nini, hata wakisema sisi ni nini, lakini kuna mmoja wao ambaye amesema ati Oburu amenunuliwa. Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi. Mimi siwezi kununuliwa. Kavindanĩ kau, Oburu aithingĩlĩla kana kyama kĩĩ kya ODM nĩ kyama kĩnene na kĩitonya ũmelw'a nĩ syama ingĩ sya kĩũteti, vala aitetea ngwatanĩo ya ODM na silikalĩ. Wasya kana kĩeleelo kĩnene nĩ ODM kwĩthwa ũtongoinĩ wa silikalĩ mwakanĩ ũkĩte. Na hii chama chetu ya ODM haiwezi kumezwa. Hii chama chetu ya ODM haiwezi kufanywa nini? Haiwezi kumezwa. Our party will grow from strength to strength. It can never be swallowed by anybody. It is too big to be swallowed. If you try to swallow it, your stomach will burst. Nia yetu ni kunyakua power, kwa sababu hakuna chama dunia hii mzima ambayo inaundwa kwa opposition. Ndeto sya Oburu nĩsyakwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o kyamanĩ kĩĩ kya ODM, evo mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed na ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir. Chama kubwa. Hii ni chama ya kitaifa. Hii sio chama ya kijiji kama hizi vidogo vidogo ambazo zimeanzishwa hapa Kenya siku hizi. Sasa mtu kama Rigathi anatupigia kelele kila siku, anasomea ODM kila siku, anataja jina ya Dr. Oburu, Wanga, sijui Junet. Yule mtu chama yake hata haitoshi branch ya Migori County peke yake ndio inashinda chama ya DCP hapa Kenya. Lakini ODM si wageni katika siasa. Sisi ndio wale wenye kuchora siasa ya Kenya. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Seneta wa kaunti ya Masakũ Mũandu Agnes Kavindu nĩwenda minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ma ũseseei na ũvungũlu wa mũuo. kũya Matũngũlũ. Kavindu aineena kĩsionĩ kya Ĩtetanĩ kũya Kĩboko Matũngũlũ kyathĩnĩ kya mathiko ma Oliver Nzũkĩ, ũla ũnooaiwe nĩ nzangili kyumwa kĩthelu, nĩwaweta kana isionĩ sya Matũngũlũ iina ngalĩ sya volisi vamwe na maovisaa ma kwĩana, kĩndũ kĩla kĩkĩĩte mũisyo mĩkalĩle ya ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mwandu Agnes Kavindu aweta kana isese mbingĩ sya volisi nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ iina ngalĩ sya kwĩana, o ũndũ ũmwe na maovisaa ma ũseseei, kĩndũ kĩla kyongelete ũvungũlo wa mũuo na ene nthĩ kwĩkalaa mĩisyonĩ na mavithũkĩa ma kĩla ĩvinda. Kule juu kabisa, Bwana Murkomen, popote ulipo, najua ujumbe utakufikia, na ukiupata, tafadhali angalia vile unafanya hii eneo kuwe na polisi wa kutosha na magari, maana hao watu wanasema kwamba hawana magari ya kuweza kuhudumia wananchi, na huwezi kuajiri watu na ukose kuwapatia tools za kufanya kazi, na tool moja ni gari ya kufanya kazi. Kwa hivyo eneo hili letu la hapa Kitini, eneo la Matungulu, kuko na a lot of insecurity. And one time I spoke to you, CS Murkomen, and I told you there's a lot of insecurity in Matungulu. Kindly act fast before we start talking about it everywhere we go, alafu anze kusema tunafanya siasa. Kĩsio kĩĩ kya Kĩtĩnĩ aiweta kana no nginya kĩthĩwe na kĩsese kya volisi wĩthĩa kana ũsangĩli ũla ũendee vo nĩwaoleka. O ta ũu ĩkũlya nthĩ namo kũete ĩla mona andũ matamesĩ kana matena kĩeleelo kĩseo isionĩ sya ndũanĩ ũkũna livoti volisi nĩ kana matambya ma mĩtũkĩ moswe nĩ maovisaa ma ũseseei isionĩ sya ndũanĩ. Kuhusu police posts hapa karibu, maana zile zingine ziko hapa ziko mbali, na hao watu wanahitaji ulinzi, na serikali yetu ya Kenya iko na jukumu ya kulinda mwananchi popote alipo. Na kwa hivyo naongea pia kutoka mahali hapa, County Commissioner ajulishwe na ofisi ya DCC, hapa pawekwe hiyo police post haraka iwezekanavyo, ndio kukiwa na mambo ya insecurity kama hii, mara moja wanapiga simu na mara moja wanahudumiwa. Na sisi wananchi huku manyumbani tunatoka na huku sokoni tuko, lazima tunajuana, lazima tujue huyu ni nani na ametoka wapi na ni wa nani. Report, ukiona mtu ambaye haumjui, haumuelewi, report immediately kwa polisi, report kwa chief, wazee wa vijiji wako pia, report kwao, ndio mtu wa aina hiyo achunguzwe, ni mtu wa aina gani amekuja kwa eneo lenu. Tiw'o? Na angĩ tyo asyai. Baba ĩ mũsee ũsyaĩte nesa, twambĩĩe nakwa Kavindu. Tiw'o? Lakini we nũndũ no wĩsĩ kana kaku ũndũ kailyĩ. Embwa nĩwĩsĩ kewa, kakanie, kakũema, sonja mbee, nũndũ ona waema ũsonja, makoani makakwĩthĩa. Nĩwenda maovisaa ma kwĩka ũkunĩkĩli isionĩ sya Matũngũlũ ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na mwĩthĩa nũkũkonya ũaani ũla ũnatwĩwe kĩsionĩ kĩĩ, na mũsyĩ wa mũtũtia Oliver Nzũkĩ ũkwata haki kwĩthĩwa maendee na kũmeta. Hii kesi ifuatiliwe, hao watu washikwe, wafungwe. We want justice. Justice ya Oliver tunaitaka, na hiyo nitafuatilia. Na nyana kwara kĩndũ kondie kambwa ndia. Haki yake ikwatĩkane. Hii nitafuata kabisa. Kwa vyovyote vile nitafuata. Kwa sababu ina uchungu na inauma. Mtu wa miaka 58 akiwa kwa ofisi yake anafanya kazi, kwenda kuuawa bure. Mahali hapa nimesikia pamekuwa na vifo tatu za aina hii. Hii ndio kifo ya tatu. Kuma Matũngũlũ ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ngoja sana, lakini mwisho umefika. Kũngĩ nĩ kana ngwatanĩo ya alimũ ya KUPPET ũvonge wa Masakũ nĩyamyenda silikalĩ vamwe na mbunge nene kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte alimũ na vala matĩsya kũkomea wĩa kethĩwa mavata moo maithĩnĩkĩwa. Kwĩsĩla kwa atongoi ma KUPPET nĩ kana vethĩĩtwe na kũselewa mũno kwĩka moalyũku mũveanĩ wa kĩsomo, kwĩvo kũema kũnewa mwanya wa kwĩyũngamĩa na kũema kwaĩlw'a kwa kĩnandũ kya ũiiti kya SHA. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo, Yvonne nĩwaelesya kana yu meĩtha maitwaĩĩsya mũkomo ethĩwa silikalĩ ndĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũmaandĩka alimũ ala me ungu wa walany'o wa internship kwa nzĩa ya kũtũa kana permanent kwambĩĩa wa kwambĩlĩlya wa kyumwa tũendete. Nũndũ wa confirmation ya intern teachers ila syĩthĩĩtwe syĩmanyĩsya na silingi 17,000, twĩasya 17,000 si sustain mwalimũ. 17,000 nĩ mbumano kwa mwalimũ. 17,000 ona siandĩka watchman. Alimũ imasomie, alimũ imekie mĩtiani, alimũ imaqualifyie. Kwoou twĩasya atĩĩ, kwa sauti ũmwe, Ithyĩ tũikwĩtĩkĩla alimũ maitũ masyo mavingũe sukulu Monday ĩla yũkĩte mae intern. Teacher Service Commission twĩmũtavya kana mwĩna ma date ya kũmantha mbesa. Mũmanthe mbesa, sukulu syũvingũa, mũ confirm the 44,000 internship teachers. Maandamano twĩambĩĩa Monday ma internship. Maandamano Monday, maandamano Tuesday, maandamano wa katatũ, wa kana na wa katano. Na malea kũ confirm intern teachers, tũtaandamana hata the other week. Na maandamano ma alimũ nĩ mathũku. Maandamano ma alimũ ona andũ ma bodaboda manatwĩie motũtetheesya na iveti sya soko. Nũndũ uchumi wa mwalimũ wĩ ĩũlũ, onamo imew'aa impact. Kwoou twĩasya, tũtanathi maandamano, yu twambĩa negotiation. Twamũnenge kyumwa kĩĩ mũmanthe mbesa kenda mwalimũ wa intern ethĩe confirmed. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi na mũno mũno ambunge mose ũndũ ũũ na ũito na kũthakya mawendekethyo ma alimũ mbee wa mbunge vandũ va kũkũnĩa maleve itaanĩ. Kwa ambunge maitũ mwĩthĩte mwĩkũna siasa na kwasya imũkũtetea alimũ ma interns. Twĩkaa mũuo mũineena barazani. Ĩngĩ nĩwaendeea na ũthingĩla kana ve na vata wa alimũ kwĩkĩwa mwalani ũngĩ wa ũiiti, na wete kana ungu wa walani wa SHA, alimũ methĩĩtwe mainyamaa mavindanĩ ala matambũka masivitalĩnĩ, o na angĩ mailasimĩka kwĩyĩvĩa ndĩvi ya ũiiti. SHA ndĩũthũkũma mwalimũnĩ. Mwalimũ anewe comprehensive cover, na twavika vaya twĩwa capitation yitũ nĩ 2500. Ĩnaĩ 2500 for the last 3 weeks. Kĩla kyendeee vaa ona ti SHA na ti SHI, ve kĩndũ kyendeee katika ũiiti. Kwoou twĩasya tũyĩũkengwa. Ithyĩ tũtũngĩwe medical cover yitũ katika payslip yitũ, kana mũtũnenge Aeon Minet, ĩyo ĩnasavĩaa alimũ, na mbesa ila ingĩ siĩtwe ũtee, Nduale ũtesĩ vala ũkũvia, Nduale tũikũtavya mbesa isu sya mwalimũ na sitũngwe katika payslip, twĩthoeae Panadol. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa nza wa ovisi ya Kuppet kauntinĩ ya Masakũ. Amũika nĩmakũlw'a meyumĩlye kwa wingĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kũmũsakũa mũtongoi ũla mekwenda. Wĩtano ũla waumw'a nĩ mũtongoi wa mũvea wa kũkunĩkĩla maũwau KEMRI, Damaris Mbaika Maweu, kavindanĩ kala ĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya Wote kũkũsĩĩa masindano ma kĩkombe kĩla kĩvatisĩtwe ta Musoma Cup kĩwanzanĩ kya Malivani, wodinĩ ya Wote Nziũ, kaunti ya Makueni. O ĩngĩ Mbaika nĩwakũlya amũika aa maikelikye mĩtuonĩ mĩthũku ĩndĩ kwĩkonya na maũndũ ala matonya kũmaka. Titus Makau ena maũvoo. Damaris kavindanĩ kala ũkũneena na amũika nĩwamenda meyandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kura, aithingĩlĩla kana kura syoo nĩsyo ikamane mũtongoi ũla mekwenda. Mko kadi, by the way? Hebu nione youth, mko kadi? Wow, mko kadi? Perfect, I love that. So ni vizuri, you will be the leaders of tomorrow, you will be the directors of tomorrow, you will be doctors of tomorrow, you will be the leaders of tomorrow. So mchukue kadi ndio 2027 kieleweke, si ndio? Na najua watu watakuja, wataleta sera zao, wataleta their scorecard, na mtajua, nyinyi ndio mtajua mahali mtawaeka. O ĩngĩ Damaris ĩtina wa kũkathĩĩa amũika kumana na ũtalo mũnene kwĩthĩwa ũtelikĩtye mĩtuonĩ, nĩwamenda mevetane na itindo nthũku na kwĩkonany'a maũndũnĩ ala mekũmavetana na kwĩkala mana nĩ kana kwĩseũvĩsya ũnĩ mũseo. So I'm very happy youth hapa Makueni. Sijasikia cases mingi za bangi, za miraa. I thank God for this youth of Malivani. Newe mwina tabia nzeo, mwina tabia nthũku, I mean. Tiwo, ebu nengi moko. Ebu jipigieni makofi. Hapa napatanga report from the police. Na wameniambia hii area hakuna tabia mbaya za youth. It's good to keep them busy here. And I'm so, so grateful. Mwendelee hivyo, msijiingize kwa hizo madawa za mihadarati, mkae watu huko Nairobi. Mi nakaa Nairobi na huko kuna a lot of cases. And I thank God wazazi wa hapa wametunza watoto wao vizuri. Sasa hivi venye kumefungwa shule, msisitize, mweke maanani tabia mbaya, maisha mbaya, si ndio? Maisha mbaya, tabia mbaya, si ndio? So please, nenda mwĩw'e asyai menyu, mũkwĩthe mwĩ busy, mũkoka. Ndeto sya Damaris nĩsyakwatwa mbau nĩ wokili wa silikalĩ ya Makueni Jennifer Chumwa, ũla wamenda asyai methĩwe me ngũnũ kwĩ syana syoo nĩ kana kwĩvathana na mĩtuo ĩte mĩseo. Utumiaji wa madawa za kulevya. Youth, please, ndũkeyanange wĩna talent. Usitumie madawa ya kulevya, enda wĩthiie. Keep yourself so busy, wĩse kwĩthĩa ndwĩ na time ya kwĩka ata, ya kwĩsolika itindonĩ nthũku. Mamu waku ndethi ũthalĩkya mbũi nĩ kwĩthĩa wendie practice. Plan your life accordingly. Na yo asyai ĩngĩ ndĩmũkũlya, o ndĩmwĩsũva kwa ndaĩa, eke ũnenga syana a lot of free time. Manya kana kaku kaendete va, kaendete mũvĩlanĩ kuma kwakya kuma ĩa wĩoo, kaendie ũtinda ke nau. Nĩ kenda even you, you have a responsibility to play, tũikese kũekea chief na county government wĩa ũsu wa kũsyaĩĩsya kana. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Malivani wodinĩ ya Wote Nziũ kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nũvea Titus Makau. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlya, we nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana isio ila iteũkwata mbau President William Ruto nivathũlĩtwe ũnenganinĩ wa ivandĩ? Na ĩndĩ amwe ma mawoni maku nĩona kwĩsĩla Facebook, mũndũ ũkwasya etawa Simon Mũtuku akasya ve Akamba mekwĩtĩkĩlana na ndeto isu, ĩndĩ ti sya w'o, akasya Ruto nĩ mũtongoi wa w'o. Ũngĩ akasya etawa Mwindi Mũtiso akasya ndyĩsĩ kana nĩ w'o, ndi na ũkũsĩ mwĩanĩu. Frank Mũkũne akasya, yu ũsu no mũwetaa, na ĩndĩ ũsu nĩ woni wake. We naku yasya ata? Tũtũmĩe ũtũmani waku mũkuvĩ kwa 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ngũkunĩkĩla mawoni maku tũiminũkĩlĩlya vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, ĩtũsyokethetye. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa networks syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Mĩsyĩ kauta kuma kĩsionĩ kya Juda, kaunti ya Mombasa, no maendeeye na ũkũnĩka nĩ kĩw'ũ kya mbua mbingĩ ĩla yĩendee na kua kĩsionĩ kĩu na kũtuma amwe moo mathama na angĩ kũlianĩlwa nĩ nthĩ. Ene nthĩ ayu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti kwosa ĩtambya ya mĩtũkĩ kũseũvya mĩtaũ ya kĩw'ũ kĩ na kĩko, maiteta kana kĩsio kĩĩ nĩkĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna kĩla ĩvinda kwamina na kua, o tondũ mwandĩki witũ Angelina Musee ũkũelesya. Ene nthĩ aa kuma Junda sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ nĩmakũlya silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ kũĩkĩĩthya mĩtambo ya kũtwaa kĩw'ũ kĩna kĩko nĩyavikĩĩa kũseũvw'a nĩ kana kũmetana na kũvingĩka kwa malelũ kavindanĩ kala mbua yĩ mbingĩ. Msaada kwa serikali ni kutupatia drainage ya kutoa hii maji ikipeleka baharini, ndio pia wakazi wapate nafuu ya haya maji, lakini bila hivyo bado tuko tu kwa shida kama hizi, na shida ndio hizi hizi mnaziona, mvua ikinyesha ndio hivi. Twashukuru wakati huu ni wa likizo, lakini ikiwa ni wakati wa skuli, watoto pia wanakosa masomo. Tungependelea sana, sana, sana serikali wazingatie swala hili, na kama ni barabara, waitengeneze vizuri. Nĩmaweta kana yu maũndũ ma ndambũka nĩmakũnĩkĩte vanene nĩ kumana na kĩw'ũ kĩĩ kwĩthĩwa kĩ kingĩ na kũsukumĩĩsya kũvingĩka kwa malelũ. Tunaona venye kwetu, venye maji haya yanatuharibia, hata watu wengine wanahama. Waheshimiwa wetu hawa hawataki kutuangalia usalama wetu wa maji. Si unaona maji venye yanajaa huku? Sawa. Tunaomba usaidizi kutoka kwa county ije tusaidie, kwa sababu maji hapa si peke yake, kuna mpaka huko ndani ndani maji yamejaa, watu wana usaidizi, waheshimiwa waje waangalie kama watatutengenezea barabara, maji yaangaliwe mahali yatapelekwa bana. Sababu kuna watu mpaka sasa hivi hawajui usiku watalala wapi, kwa sababu wenyewe bado kutanyesha. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana yu me mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mawau, na mũno mũno kwĩ syana syoo, maikũlya mawalany'o ala maĩlĩte mavikĩe kwoswa kwa mĩtũkĩ. Hii maji ni ya kutoka jana asubuhi, mvua vile yanyesha, hii maji ya Tharaka. Hata kuna watu wengine ukiingia kule ndani ndani, kuna wengine wamegura, wamehama makwao, na ndio hali vile mnaona, ndio hali hii. Ukiingia ndani ndani huko kwa ndani ndani huko kwote, kwote ni maji tupu. Ndio hiyo hali ya Junda. Mvua hii imetuathiri pakubwa. Mvua hii ni ya tangu jana kama mnavyoiona. Jana tu mpaka leo watu hawana mahali pa kukaa. Mvua hii yatuathiri, ya watoto yawaletea kichocho, bilharzia, yani hizi magonjwa watoto wanahara. Yani tungependa sana serikali itupe suluhisho la kudumu. Serikali kama wangetoa drainage, tukapata drainage, na hata pia vile vile wangetuwekea saruji na mabomba pia yangetolewa, pia watu wangepata makazi mazuri. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ nĩ kana President William Ruto nĩwambĩĩsya ndambũka ya mĩthenya ĩtatũ kũya nthĩ ya Italy kwa kũia ĩla kũlilikana ita sya nthĩ ĩsu ila syaĩtye thayũ, na vala ĩngĩ wakomana na President wa nthĩ ĩsu Sergio Mattarella na kũtwaĩĩsya ũneenany'a, na vala ĩngĩ wavikĩĩa ũkomana na minista mũnene wa nthĩ ĩsu Giorgio Meloni. President Ruto nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ aikwatĩw'a kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũtandĩthya na myako ya kĩmaendeeo ta silanga wa Arror wa Kimwarer, o ũndũ ũmwe na silanga wa Itare. We have decided to really join together all the different fronts where we cooperate. And today, with the state visit, we wanted to launch a 3-year action plan, which is supposed to guide our joint action. Well, Kenya has one of the most dynamic economies of sub-Saharan Africa. For the longest time, we have entertained excellent economic relations, also thanks to the coming into force of the Economic Partnership Agreement between the EU and Kenya. We're very happy that Kenya is part of the first phase of the Mattei Plan, which, in your own words, Madam Prime Minister, is a relationship that is mutually beneficial between Africa and Italy, between Kenya and your great country, that helps us to co-create solutions for the challenges that we have and to work in a manner that is mutually beneficial to all of us. I want to underscore the agreements that have been signed today in different parts, different places. I think so far, eight agreements have been signed on various aspects, grants, facilities, agreements, memoranda of understanding, showing the robust relationship between our two countries. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye we nũĩtĩkanala na Rigathi Gachagua kana silikalĩ ĩnengane ivandĩ na kĩkono isionĩ ila itakwete mbau President William Ruto. Nĩona mũndũ ũkwasya yĩ nũndũ kũndũ ta Murang'a no maendie Kĩrwara vandũ va kwoo Kakuzi. Ũngĩ akasya nĩ Charles Mũkũngi kuma Mwingi akasya ĩĩ, nĩngwĩtĩkĩlana nake nũndũ kũnenganĩtwe aandĩkĩthya anini mũno na mũno mũno Ũkamba. Ũngĩ akasya mũtongoi wa DCP eweta ũw'o nĩ maũndũ kuma Malawa. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku o ũndũ ũmwe na kwĩthĩwa wakwatĩana naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtũngĩa mũvea ala onthe matetheesya kũmbany'a maũvoo aa. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Tũkũendeea kwĩthĩwa na kĩwĩoo kya kwaĩla. Tiwa nesa. Ĩĩ, na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kelĩ kũkũsĩwa kwĩthĩwa nundu na ũthithu masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 26. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 20 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa mbua nini isionĩ imwe masanĩ ma kĩoko, sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.